Kok khe hai se khoroksa chwla thwina naitong phuru bwrwi khoroknwi phaiwi bono nugo. Haini pore tei khoroksa bwrwi boni dolno saka bono tamo wngnani naitong bo oro hwnwi. Boni dol hai hwnwi saka, bo khoroksa swkni hamjakma manliya na, aboni bagwino suicide khainai hwnwi uansuk kha. Aphuru no bwrwi khoroksa bono maya nangjagwi boni yang naisigwi "I love you" hwnwi chirik kha. Hai kheno o chwla bo "I love you" hwnmani khwnawi o bwrwi khoroknwini yang digi naisik kha. Chwla naisingmani yagulo bwrwi rok borokno nukjaknani kiriwi daktino boni bwskangni haino hai teisa kharwi thangpilaio. Hai phano chwla bo boni a "I love you" hwnwi bono chirigwi khwna rwmani abono reply rwnani bagwino bobo bono follow khaikha tei boni ukulok ukulokno a chwla bo riphrigwi thangkha. Jephuru bwrwi nok jora sogwi chwla bo aphuru wngkha khe chwla bono ringhorkha hai hwnwi, "Nwng ano I love you hwnmani omoni reply rwnani ang bo phaikha nini bwskango tei nini nok tola jora" hwnwi. Jephuru chwla bwrwi khoroknwino ringwi tongphuru aphuruno bwrwini bupha bo sokphaio tei a bwrwini bupha bo bono swngo, "Nwng sabo, tamoni bagwi oro phai?" hwnwi. Hwnkhe o chwla saka bono, "Ano bwrwi khoroknwi I love you hwnwi o noksingo hai thangjak, nwng borokno kisa sai rw mannai de" hwnwi. Hai phano chwla saimanya o chwla bwrwini bupha hwnwi. Obono khwnawi bwrwini bupha noksingo hai thangkha. Noksingo hai thangmani pore o bwrwini room o thangwi o bwrwino swngwi kha, "Sabono nahai tong ayango?" hwnkhe o bwrwi saka bono, "Oro sabo jani phaio, chini nogo kobor" hwnwi saka. Haikhe bwrwini bupha sapikha bono, "Bo kobor ya, kaham no, saboni bagwi phai, kwbwi khe sadi" hwnwi saka. Hinkhe o bwrwi bo boni tei khoroksa bwrwi boni dolno berwi rwo, "Ang ya baba, boni bagwi se phaio" hwnwi. Haikheno buphano kirijagwi borok khoroknwi jono waisa berwi tonglaio. Aboni pore bo o bwrwini dolno goswi nakha, "I uncle, bo ani bagwino phaio" hwnwi. Haini pore o bwrwi bo buphano saka, "Baba, akon ang tolao thangwi bono bujogwi rwi rohorwano" hwnwi. Haini pore tolao thangkha. Tolao thangwi bwrwi bo bono swngwi kha, "Tamoni bagwi nwng oro phai?" hwnwi. Chwla bo saka bono, "Nwng ano I love you hwnkha, ang nini I love you ni reply rwnani se nono phaio" hwnwi. Hwnkhe bwrwi bono saka, "Akon khwna malaiano, restaurant malai phaidi" hwnwi saka o bwrwi bo bono. Haini pore phaiwi o chwla bo restaurant o phaikha o bwrwi bai malaina bagwi. Aphuru khe o chwla bo bwrwini bwskango achugwi "I love you too" hwnkha. Aphuru khe bwrwi saka bono, "Ang relation khai manglak" hwnwi. Chwla swngo bono, "Tamoni bagwi?" hwnwi. Bwrwi saka bono, "Ani akebareno biya thik wng paijak tei chwla bo nai paijak" hwnwi. O kokno khwnawi chwla belai kheno uanajakha. Hai phano chwla bono saka, "Nwng ano break up ta khaidi" hwnwi chwla sao. Hinkhe bwrwi swngkha bono, "Ang nwng bai relation o se phaiyakho, break up bahai khe khainai ba?" hwnwi swngo. Hinkhe chwla saka, "Nwng ano I love you hwnmani abono ani bagwi hamjakma" hwnwi. Hai phano bwrwi bo o chwlano maya nangjagwi bono saka, "Ini akon ang nwng bai relation o phainai, abono 6 mas ni bisi ang nwng bai relation khaimani" hwnwi. Chwla swngo bono, "Tamoni bagwi?" hwnwi. Hinkhe bwrwi saka bono, "6 mas pore hinkhe ani panda se wng painai, hinkhe ang aphuru simi khe nwng bai tei relation o wngnai." Haikheno bwrwini kok khwnawi chwla bo goswi nakha, hai hwnwi, "Do akon 6 mas jora phano ang bai relation o tong di" hwnwi. Hai phano bwrwi bono bwkharwi hamjakya. Haikheno bwrwi thangmani yagulo o bwrwini diary mankha o chwla table o khe. A diary no twlangwi chwla jotono boni diary ni joto swijak, jotono pori naikha. O bwrwini joto ichha tongmani boni je diary tongmani jaga jotono swijak. Tei a chwla pori naimani pore sai mankha boni ichha no. Tei o chwla boni ichha joto ichha tongmani thumno twrwk twrwk wngkha, twrwk twrwk khe boni ichha no puron khaikha. Je dino o bwrwini ichha bo puron wngnai, a dino no borokni last paithak tei last malai tei a dino pore khe borok tei kuno dino phano malailiya. 7 din pore kheno bwrwini bo panda tei 7 din kaui je dino bwrwini panda wng, aphuru wngkha hinkhe o boni dol bono sabaikha, "Nwng kaijak thangmani pore bo bono pogwi de thangmano" hwnwi. Boni dol bono hai hwnwi sakha, "Saimanya ang bono kaijak thangmani pore pogwi de thangmano manya, hai phano o 6 mas paino ang bono bwkharwi paikha" hwnwi. Akon o bwrwi bo boni aro bwkha se habwi thangkha hinkhe ba tongna muchungya bono karwi hai hwnwi uansugwi tei waisa o chwlano call khai phikha, call khaimani pore o chwlani mobile switch off hwnwi sao. Haikheno o bwrwi bo boni phone switch off hwnwi sajagwi a bwrwi chwlani room o thangwi naikha tei bo room o bo kwrwi. Aboni pore o bwrwi bo uansukha, bo agini jaga no thangphikha je borok first malaimani jaga o. Jephuru chwla thwinani naitongphuru aphuru no bwrwi bo thangwi nugwikha, haikhe bwrwi bo bono ringhorkha, ringhormani pore o chwla bo boni khorang khwnawi teisa boni yang kiphilwi nahorphikha. Bwrwi aphuru khe boni gana thangwi saikha, "Ano nini logisong swnamwi nasidi, nwng kwrwisa ang tongwi manglak." O kokno khwnawi chwla bo belai kheno khusi wngkha tei chwla bono swngkha, "Hwnkhe ang tabuk tamo khwlainai?" hwnwi. Bwrwi sakha bono, "Ang le nini bagwi se ani ama babano yakarwi phaio" hwnwi. Hai phano chwlani bo o bwrwino karwi o duniya o tei kebo kwrwi. O bwrwi khoroksano tei boni hamjakma o khoroksano boni life o tei kebo phano kwrwi boni life o. Kwbwi ano hamjakma o bwkhano rwi pikha hinkhe bono poknani impossible.